Zongo makembele matoko yendu yandumba kuna ndamba pe lwalulu mingu luutidi kuna ndamba nabo nga 5 kilo onzei anabo kunzeko sabo kumsidamba anayubula dia kasete Daniel Malungu anabo Francis Daniel Malungu kunzeko sabo kumunda ndamba ko ngati bosete Maurice ngati bosete Nzenge ngati Silva Kemes savait mitatianga intumie kala medamba kasi akasalete nadia kamoyo bana mbala ntekele fumukila tosopele eva yani nkutu universitaire kenanga ndio ne mwana ntekele sonkila universitaire mas ewawe tutuvenge tuvangi tuizili makadila evo munankanda utubovela jadi kana tsoni etunga egela siana itunga munankanda wawo tofila kele bo mikima fekonda anta tutuvangila kuna makila skupu wa munitanga nkanda bomwene bo abimpata bikewo bikonde anta soneka wa bivutula nani yayi sabo wa pakiti kwa ukuiza eki yaki kikonde kasi kakivaika kubosu na ngabugwa majwa wetu atuizi enkanda lutondeleo lufunu okele tuizi save eyo ero vovo ero mvimba luvande vovo soniko kwa kadina soniko mtu nakimwesa soniko bo tomena moniki nada nakikonde enge papa balukuiza kama mkanda baba tumwene bo kama tano zakale kama tano kuye tumatilo bakala kama sambani wapi mtu kakuiza mkeleka sisi nyona wao toka mudamutu baga emokele mudamutu iwao makadila kele mfuta o kabobele umena ekyolo bakenkanga ngai tangu kadi lovutula mvutu na ina mvutu zeziza bakadi vezide eliyo yohero kasi yohero yetu kadi kasi yohero kayetu ko yenu ina yao katuna mu yohero mutamuto mino mudiana kubula mima de konda tsona unaguizi unamakela eguizi ututali lange bo yawi mvutula kwane mvutu kasi kamulumbuke u mutamuto kele mufuta emokeli wawo kwa ndo ayo makela duzo vovelo kala voen kuna uizi vova yewiza ana wende kuna kabinde tangu wabinda meneka dayako muna vova ya uiza na pe atusisi na mutati misena kakiyani apofele dia kingana kimosivo kizini nikakilambululo wako vo kifungi dilambululo kwandi ya afolu muene yo retare konda vana mvutu ya diodiamu wakimbanda kingwa kasi kakalanga valuanda save kwanda kala telefone kutobogela kaitavyo bioka save didiambu tuvenge pa pasi telefone bokile unakwani yao kasi mkuze ipaka telefone kakala vena katika misango anakenda kuna mbimba kuna bashe bokila kwa telefone kailu vova ya wize na kitata tusi danga wakati diambo ndio tulitumika enge imakela tuzo mo lepi mundamba akyo kiyanika kyama mo emoni nakunji ikenge ndio tevova ludi osubo belo kwa ngabo ayanikanda sire phuko itako kidikala ephuko tako kidikala ngebo setula khana mwana khasibadi amuka sotolani bo
ngala dikala keto kala ngava kimosi zeden lutu kilanka kati ndio ndo nanketu lamba kombo katani kombo nana sa watiri kwatana wa waketu kali waka selde ya iwonga wakeleka atali niye kukomaji waketu wa kombo setana ka kukumukini mutinwa lebo wa mutu nkanda sembakirikana wa watu kyaze kumbote filankana areka teka yenda kabanza khani idina katusikila uyetu kati amuna luaka baba kamuna wotaya mutsaka yansambu kakamumena yisediani engudi endyoyo yuna kuingazeni mono yimwana tsuka etsukisi evumu yapangize kumbwama shwangpe belana lamina ekwaku endyoyo yisedyanke izinga ye micro crowding bon nanga bo mutu ya mutu ulenda kona telemi yani beni kadi bobila kadi noka kunde yembwa wow emono eni mama Claudine ngudi ama one leg save mono yimwa mwana ngudi kakeva kala wa fiot ngudi ama mono kumba mono Augusto Simão Mono Kumbama Antônio. Mono ia ser de Claudine. Quem? Kumbama Antônio Jones. Mono Kumbama Mbunga Paulo. Mono ia ser de leque de Papa Claudine, de Mama Claudine. Boa tarde, família. Boa tarde. Eu sou o Luiz Paulo Bunga, sou irmão menor da Claudine. Cunhado da Claudine. Bueno, você ella nikanda bosu metabukela tomene ubokala ndio lumwene yikenge kutana sanga mbesa ona tembo kenge kutafungela mungu abele za defu inakunzi imandamba luta Ruaeno ukisunzule eto bikisunzula kaiya kadi yani muata sope le baba yani toko de sope baba yani pe mungu batu amuti zero eto pinanga baba iya walita tela baba mon ye sawe to baba ni tunakwenda mosi labo kwenda tukwenda savo ejadi ikanda diutili yani tata mwata mwana yakali sababu mwana mbutame waketu tunababu kwa walekia kabina mbutame kwa zeko papa leki unakuwa ni baba kisonzele yani ndo baba onka kapende unakuna ila mkenanga bofe yani ndio tumekuwa kuti kande savo ngulize kazi kungulu tati kazengwa mbasi kakoma mbasi akupakeza kimwe ndio kuna makina tadie kuna kimba tasadiri wata kote plia kwa makina batadete wata vai kamkwenda kunako batadie chuka
Yetu anaitwa kasi tumweka kuna kongo mna sio kila klasi. Yetu na ndo wake kwa zote bobe la kivui kana wapo kala ngeze mpate matadi toka Tokala. Hata bobele makunga kasi mulu kimakunga kitakunga kwa mako kinawa kimbe kimbevo kigela kwa mako kina kwa mage yela kimakunga ko isineti sineti bakali yake to jadi tondo kwa ngina kuluvana mudamudi kete tuiza kwako kuna tubangala kena tangu ifanye ngatufete kwenda yani mwana kwa kena tufete kwenda tangu ukele boba ka tangu kutukwenda mbote akala isikwi wizi isi luwanda boga isikadi koi bangala kana tukwenda bangala kana idina bo aputulukezo iwatu uka kuputu ezidi kuishi ewizi kumwani kakala kalmona egwizi kumwani kalmona ani putulukezo kaiza yani uwishi kalmona tungizi bwana kuwishi ngutaze atu ngangu pasi cha guizi eputulukezo sobele okumbu kalmona sobele okumbu segui ni guizi ka sobele okumbu yani mo atu ngangu wena kalmona kafiti sobe kumbwani guizi yani guizi toma boba toma samu na guizi boba yeguiza toma tibula yani mambo putulukezo yani vo eguizi muna putu undian d'intelligence de gens d'esprit Munu tonda ngina kutonda bo eno watu atwangangulu guizi atwanganguwe oka tukadi yeto kwa guizi ditupobela ngwana yetu vosopa luzole so pang kwa guizi mudambu
anda dia yaka tu veni nzila avioka então depois ele vai para lá na ave mesa mas que o põe da semana tam foi no natila yo motima nazwelako opesanga na moyo oyo butu epimela ngai obongisela ngai oyo mokili ebebisa ye ozongisela ngai ya motu ya abungisa ye yaya na ngai oyanolanga losambo nasala na bosana losambo sekre biyano pesi na miso ya bato oboyana mema likambo elekinga moto nzambe na ngai yebi epekiselo te yopekisanga na koma miso paipai kolula oyo pesa na basusu natala ekolusu epai nyonso eutaka nazwa oyo pesa na baninga kisanga nzela ye lilobo elakisanga ndenga koloba kinyo elakisanga kofanda na bato nzambe oyo akokiselanga ndoto na nasela yo motema nazwa eloko opesanga na moyo oyo butu epimela ngai obongisela ngai oyo mokili ebebisa ye ozongisela ngai ya moto ya nabungisa ye oyanolanga losambo nasala na bosana losambo nkukubi ya nopesi na miso ya bato oboyana mema likambo elekinga moto nzambe na ngai yebi epekiselo te yaya na ngai yopekisanga na koma miso paipai kolula oyo opesa na basusu natala ekulusu epai nyonso eutaka nazwa oyo opesa na baninga yaya na ngai yosampole elakisanga nzela ye lilobo elakisanga ndenga koloba kimio elakisanga kofanda na bato nzambe oyo akokiselanga bandoto ndoto na ata nazolumba solo akaka te nayebi osopelanga mafuta na maboko libanga ekweyisa kolia te sukasuka nakolataki bokonzi ata babotolinga manto ya papa batekinga mombo na ndako ya Potifare
Thank you.